Di sebalik dunia nyata yang kita tempuhi, ada kehidupan sama seperti manusia tetapi terselindung dan tidak dapat disingkap panca indera biasa. Penduduk alam gaib itu dikatakan memiliki budaya setempat seperti bermain kompang dan berzanji, memiliki wajah dan fisikal hampir sama seperti manusia. Bunian dikatakan hidup di kawasan hutan belantara, bukit, gua dan gunung ganang. Lagi jauh ke dalam hutan, adalah lebih sesuai, karena mereka boleh bercucuk tanam, menternak, memburu dan sebagainya. Penghuni dunia itu juga hidup bermasyarakat, mendirikan rumah dan penempatan sama seperti kita, malah dikatakan turut menunaikan haji dengan menaiki kendaraan sama seperti manusia. Mengikut cerita orang dahulu, bunian merupakan makhluk halus yang terhasil daripada perkawinan antara manusia dengan jin. Ada juga teori yang mengatakan bahwa kewujudan bunian adalah mereka pada asalnya manusia yang alim dan soleh, taat kepada perintah Tuhan, tetapi karena sebab-sebab tertentu, mereka terlalai dan melakukan kejahatan. Akibat malu berhadapan dengan manusia, mereka berdoa kepada Tuhan supaya kewujudan mereka tidak dilihat, dalam kata lain halimunan, oleh manusia. Perhubungan antara bunian dan manusia biasa bukanlah sesuatu yang luar biasa. Memang wujud kisah-kisah manusia yang telah pergi dan tinggal di dunia bunian. Jika kamu tersesat dalam hutan, bunian dikatakan salah satu entiti yang mula-mula sekali dipersalahkan karena menyebabkan kamu tersasar dalam perjalanan. Pada tahun 1997, anggota keluarga Lance Korporal Abdul Halim Desa yang telah hilang sewaktu mengembara di Taman Rimba Rekreasi Gunung Jerai dilaporkan percaya bahwa dia telah diculik oleh orang bunian. Pada tahun 2005, seorang pembantu makmal dari Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Isa Said telah hilang selama 9 hari di Taman Negara Niah, Miri. Apabila Isa kembali, dia mengakui dalam laporan polisnya, yang dia telah diculik oleh bunian. Dia mengatakan bahwa dia akhirnya berjaya melepaskan diri dengan menaiki bus dan van untuk pulang ke Kuching. Di Pulau Redang pula, bunian dikatakan pernah tinggal di 5 himpunan batu-batu, batu surat atau batu bedung berdekatan pasir Cangar Hutang. Menurut kepercayaan tempatan, masyarakat kampung akan pergi menemui orang bunian untuk memberitahu mereka tentang kenduri kendara yang akan dilangsungkan, termasuklah berapa orang tetamu yang dijangkakan hadir. Pada hari kenduri dilangsungkan, set penuh peralatan pinggan mangkuk akan muncul secara misteri untuk digunakan dalam kenduri. Menurut orang ramai, bunian menampakkan diri kepada orang-orang yang mereka inginkan atau apabila mereka jatuh cinta terhadap orang tersebut. Kebiasaannya, apabila manusia masuk ke alam mereka, kita tidak akan mampu untuk pulang kembali ke dunia asal. Manusia tidak digalakkan berkawan dengan bunian karena sukar diketahui sama ada bunian itu benar-benar beriman atau kafir. Ada juga yang bertanya, mengapa lelaki kebiasaannya hilang di dalam hutan dan bukannya perempuan? Kabar angin mengatakan bahwa bunian kurang tertarik dengan wanita di sini karena dalam kalangan mereka, bunian wanita adalah jauh lebih cantik berbanding manusia biasa. Namun, putri-putri diraja di sana pula biasanya amat tertarik dengan manusia, terutama lelaki yang mereka anggap sangat luar biasa. Jadi, tidak heranlah kita kerap mendengar banyak lelaki yang hilang di hutan berbanding perempuan. Ciri-ciri lelaki yang biasanya menjadi pilihan bunian adalah lelaki yang baik terutamanya dari segi hati budinya, mereka yang sangat rapat dengan ibu mereka, hati lurus dan tinggi pengetahuan ilmu agamanya supaya dapat dijadikan sebagai pasangan hidup. Terdapat cerita mengenai seorang lelaki yang mengawini orang bunian, tetapi kemudiannya ingin kembali ke pangkuan keluarganya selama-lamanya. Apabila lelaki itu kembali ke alam asal, dia terkejut apabila mendapati beberapa ahli keluarganya sudah pun meninggal dunia dan ternyata, beberapa tahun sudah berlalu di dunia asal. Ada juga kisah di mana bunian menggoda manusia untuk berkahwin dan hidup di alam mereka selama-lamanya. Berikut merupakan kisah seorang remaja bernama Muazzarul Muhriz Abdirrahman, 20,
yang tersesat di puncak Tokuan di Bukit Broga, Semenyih pada Januari tahun 2017. Mo Azharul, seorang mekanik yang berasal dari Kedah, mendaki Bukit Broga bersama 5 rekan-rekannya dan disadari hilang ketika waktu maghrib. Kira-kira 700 sukarelawan mencari Azharul yang hilang hampir seminggu di Broga, namun gagal menemuinya. Dalam rancangan reality, Motif Viral, Azharul menceritakan bahwa semasa mendaki bukit tersebut, dia terserempak dengan seorang budak perempuan bertudung dalam usia lingkungan 9 tahun, yang membawanya berjumpa ahli keluarganya di dalam sebuah gua. Azharul berkata sepanjang berada di alam gaib itu, dia duduk di dalam gua dan tidur di atas batu. Pada hari ketiga Azharul berada di situ, dia diajak untuk berkahwin dengan kakak kepada budak perempuan tersebut. Namun, Azharul menolak pelawaan tersebut dengan baik. Setibanya hari ketujuh, gadis bunian itu menjadi sangat marah apabila Azharul tetap menolak pelawaannya itu. Di sana, Azharul tetap bersolat seperti biasa dan membaca Al-Quran. Ketika dia sedang berbaring di sana, seekor ular tedung selar terjatuh ke atas dadanya dan memintanya keluar dari situ dengan berjalan mengikut arah cahaya matahari dan akhirnya Azharul dijumpai. Menurut beberapa perkongsian lain mengenai orang bunian ini, ada yang menyenaraikan beberapa cara untuk mengetahui pintu ke alam bunian. Pertama adalah, kawasan hutan atau laluan yang mempunyai bulu kuning yang tersusun seperti atap. Orang ramai percaya bahwa ianya merupakan pintu masuk ke alam bunian. Kedua, elakan berehat di bawah pokok-pokok besar di hutan di mana halaman bawahnya atau sekitarnya adalah sangat bersih, seolah-olah disapu dan dijaga dengan baik. Ketiga, elakan kawasan Gunung Ganang yang mempunyai batu-batu besar karena ini juga dipercayai adalah pintu ke dunia bunian. Apabila kita memasuki satu kawasan yang baru buat kali pertama, jangan sesekali bercakap besar dan sombong karena golongan ini tidak suka mereka yang bongkak dalam berkata-kata. Ianya adalah lebih baik jika kita meminta izin dahulu sebelum melangkah ke kawasan baru dan jangan sesekali membuang atau mengotorkan kawasan mereka, karena ia boleh mengundang kemarahannya.